Pamoruon nami, tarlumobi tu hela nami dohot boru nami, asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe amangboru nami, hupasahat hami panggabean parhorasan tu godangna ma pinasuna. Baca tutu na uli di menamu. Mamila denggan tu hami angka gellengmuna. Nunga las roha ni badan, las roha ni toridaan. Di tangiang nami di hamu hulahula nami. Angka tu tingki na marroha ni Debata, angka hahipason. Nang songon i angka tiur ni pansarian tu hamu saluhutna hulahula nami. Molo tung songon i pe dalan nami mangkaholasi hamu tu hamu raja ni hulahula nami. Uli jala las ma rohamu, sidok boti ma angka raja nami. Mauliate. Parmusik nami. Gabe tulang, gabe. Gabe, gabe. Asa tangkas pangidoan nami on. Sibirong-birong ia baen hamu. Mauliate. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Olo do ahu, do ahu hasian, tu Siantar do ahu marporoir. Olo do ahu, olo do ahu hasian, tu Siantar do ahu marporoir. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Jadi asa taujungi di hamu parmusik nami. Gabe, Bang. Musik sitio-tio, las padomu damang ma tu hasahatan. Parboruonmu. Molo adong dope i, sungkun manjalo patupa. Anak nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nami. Ulang adong manjalo dua hali angka ina. Huboan hami ro sipanganon, turun sipanganon. Asa hami ma. Asa bagaon na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma muse. Molo nunga, anu, tu hipas na. Aringga pe sude. Sidok boti hami angka raja. Ima tutu. Nga be, nga. Tajalang, tajalang. Talohon di apala di partingkian on, ima naeng manjalo pasu-pasu hamu boru nami dohot hela nami sian Tuhanta marhite-hite napasuna i. Dison nunga huboan hami dengke saur, dengke sitio-tio dohot indahan na las. Las ma roha ni tondimu, rohan-rohan dagingmu, di hamu boru nami dohot hela nami. Dengke siudur-udur, anggiat mangudurhon anak, mangudur boru di hamu tu joloan ni ari on. Asa sititi ma sian parhundul. Antar songon i pe na tupa huboan hami. Sai godang ma anggo pinasuna, boti ma. Ima tutu. Jadi laos songon i ma di boru nami. Molo tung adong dope sulang tu hula-hulanta on, tambai hamu jo. Boan hamu jo boru nami sulang. Tambai hamu jo sulang jo. Tambai hamu se. Di beberengku, hamu na dua, las roha nami. Molo nunga, no, andong tambai hamu se, no. Las roha nami beberengku, dung dipaboa naung marhasohotan ho. Di las ni roha nami, huboan hami do dison indahan na las. Dengke sitio-tio, dengke simundur-undur, dengke sahat. Hata ni natua-tua na mandok, asa las ma rohamuna mangantos panganon ni boan nami on. Anggiat si roha ni Ompunta Martua Debata, mundur-undur ma hamu sogot tu dolok mangalului ampang na lomak. Mundur-undur tu siamun sambirang dapotan mula tio. Dibasabasahon Tuhanta di hamuna angka silas ni roha. Dison dengke sitiotio. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata. Tio ma di ho ibeberengku panggabean dohot parhorasan tu joloan ni on. Dengke sahat, asa sahat ma barita na uli tu hamuna, ganjang barita horas, sahat solu, sahat tu bonteanna. Hupasahat hami dengke simundulan tu ibeberengku. Sahat ma hamu tu panggabean, jala tu parhorasan. Jalang ma. Tulang, talangi ma ate. Tulang, talangi ma tabaen ate. Talangi ma be hamu jos, molo so adong talang piring pe taho piring. Jolo martangiang ma hita. Maris. I do. Molo ris do. Baru. Ima, na manjalo pasupasu parbagassaripeon, kami sampai seluruh Tuhanta, marhite na pasonai. Alani ma dison do hami, tulang, bere dohot boru, mamboan indahan las dohot dengke simudurudur. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat marhite dengke tio, dengke sahat na huboan hami on, sahat ma hamu horas, sahat gabe tu joloan on, mangudurhon anak ma on, mangudurhon boru di hamu saluhutna. Saronon nami ma songon ni matua, asa titik-titik do na sihompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, Debata ma na manambai pasupasu ma di hamuna. Botima. Jemaah suhut nami. Mauliate. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Ye, ye. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Hai. Dangan-dangan ko di tulang, makanan kan jujur tadi di tulang. Ajari aku, ajari aku, ari tulang, ajari aku, ajari aku, ari tulang-tulang. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Ye, ye. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. 10 juta dong, 10 juta lihat apa kena. Ajari aku, ajari aku, ari tulang, ajari aku, ajari aku, ari tulang-tulang. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Ye, ye. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Ye, ye. Sikancang torop di tulang-tulang. Sikancang torop. Nami sero. Songon tarmulak hamu, rap ma hita di ulos na naeng pasahaton ni hula-hulanta. Di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon, i ma anak dohot boru ni huria i. Anggiat ma marhite ulaon di bagasan sadari on gabe tangkas i pangalapon pasu-pasu di anak dohot boru ni huria i. Alani i hupasahat hami ma tu Ina Sabtu pasahathon ende puji-pujian, laos pasahat hamu ma annon angka siluamu. Laos suas. Di Tuhan i, i ma pahompu dison, sidohononku, molo hata sohot ninna, so di haposoon hot di hatuaon. Jala hata ni Debata nangkaningan naung tatangihon di gareja, i ma tapahusorhusor, tarlumobi di hamuna di na membentuk rumah tangga na imbaru. Jadi sidohononku tu na i haposan, ba songon silua sian hami punguan Ina Sabtu, adong pargua pir, unang ma godang na bereng, pangkohorna ma gabe pasu-pasu, jala jalo hamu pasu-pasu sian Amanta na martua. Jadi sidohononku tu na i haposan, ba sai anggiat ma marhite ulaon sadari on, lam dohot i ma punguan, tarlumobi punguan Ina Sabtu asa lam godang hita ate. Jadi saotik sidohononku tu pangoli, dangka ni arirang ma inna peak. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan, badanmu na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Asa giring-giring ma inna tu gosta-gosta. Sai tibu ma hamu mangiring-iring huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Mauliate. Sali mangalusi ma annon, inang, hubaen hami. Huria KLP Gonting, molo pe tu saja annon molo hupasahat hami, Islam hurianta i, Tuhanta ma manggohi pasu-pasu na di hita sude. Pasahaton nami mansai ganjang situtu. Dia ma i tu hita hasuhuton, dohonon nami ma, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, Tung lehon nama angka ondeng di hamu, ima tona ni Debata las tona ni huria i ma i. Angka ondeng i ima angka na taparsinta di hagabeon, hamoraon, hasangapon. Dipangoli sagabe keluarga na berbahagia. Ianggo ahu dohot donganku sajahu, ingkon Jahowa do holan nami. Ima tona ni Debata, tona ni huria i, parhajumpamu ma i, peopamu ma i, boan hamu ma i di pardalanan ni ngolumuna, huhut ma pasangaphon Debata. Songon i ma pandohan sian hami, anggo hata ampama angka manogot, inanta nangkin mandokkon, sangkap hamu ma na uli, na denggan tu angka tingki na mangihut on. Horas ma hamuna saluhutna na sahasuhuton, horas pengantin baru, horas nang ruas ni huria ni Tuhanta HKBP Ginting. Sidok boti hami, amang suhut. Ima tutu. Mauliate ma di hamuna parhalado ni huria nami, ima HKBP Ginting. Las dison, Ina Sabtu dohot Ina Kamis. Mauliate ma angka inang di nasa roha dohot pingkiranmuna mangadopi gokhon dohot joujou nami. Psalmen i do ba. Pujionku do Jahowa mardongan ogung tulila dohot sordam. Marsauling, las i ma baen ende na asa marjalangan hami laos dipasahat hami silua na godang on. Baen amang parmusik nami. Pinasahat ma tu protokol. Nangkining holan hami hata. Ra na so mungkin do parjolo hami mangulosi so jolo masuk ulos hela. Jadi na huloshon hami ma on jala anggo na mangulosi daging do toli tu hata hami on. Jadi ulos ni pamatang ma on nang di hamu, ba langsung songon i ma nang di hamu parmusik nami, baen hamu ma na hombar tu son sajalan hami na sude. Jadi. Jadi. Siala denggan basana, boi hita pajumpang na martutur, na marhula marboru, dohot na marpara, marhite-hite ulaonta sadari on. Di naung manjalo pasu-pasu borunami dohot helanami sian bagas joro ni Tuhanta marhite-hite naposona i. Marhite i Ro do hami nuaeng paramu marga Hutapea. Pasupasu bohi las masuk dalam hita ampara sidoli. Hami ma pangintubu di borunta on, hamu ma painundun. Ampara sidoli, di sinamot ni borunta nunga godang hujalo hami. Mansai sinamot ni borunta i, pasahaton nami ma tu hamu ampara sidoli nami. Anggiat di na mamungka partuturon hita marhite-hite hela nami dohot boru nami, tongtong diramoti Tuhan partuturonta tu joloan ni ari on. Anggiat ma tutu di hela nami dohot di boru nami, di tangiangta, di tangiangmu ampara sidoli, dapot pasu-pasu i tu joloan ni ari on, maranak marboru, donganna sahat tu na saur matua. Pasahaton nami ma sinamot ni borunta on tu hamu, asa sididi ma sompat. Tarsongon i pe na hupatupa hami ampara sidoli, anggo panggabean parhorasan sai godang ma pinasuna. Botima. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate tongtong di parjumpanganta di bagasan tingki on. Ima naung tangkas husaksihon hami, hami tulang ni helamuna, naung digarar bere nami adat na gok tu hamuna ampara nami marga Hutapea. Laos di bagasan tingki on, di sinamot naung jinalomu, tongtong dipasahat hamu tu hami tulang nami marga Siregar, na paturuhon naung sisada boru hita di bagasan tingki on, songon nidok ni natuatua, sidua tubu ina sibaen na las, sidua partuturan sibaen na horas. Ima tutu. Hami marga Siregar, tulang ni helamuna, na gabe marampara hita tu hamuna ampara nami marga Hutapea. Alani i ma di jolomuna borunta marga Hutapea, molo di jolo nami hami mandok boru Regar. Anggiat ma sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Amanta na martua Debata, di borunta na gabe boru Regar, di bere nami na gabe helamuna, anggiat gabe rumah tangga na denggan i di jolonta, lumobi ma di hadapan ni Tuhan. Ima tutu. Alani i ma di hamu na dua, di bere nami dohot di borungku, nunga gabe sisada boru hami dohot marga Hutapea. Mangido hami sian marga Siregar. Di dalam rumah tangga pasti ada perselisihan. Mangido au tu borungku dohot berengku, molo tung adong na hurang lobi di keluargamu, ndang tor tu marga Hutapea hamu. Jonok do jabu kiri, tung do sahuta hami dohot bere on, tu marga Siregar ma hamu parjolo paboahon aha na adong permasalahan. Pos rohangku, gabe rumah tangga na hasea hamu di jolo ni natoras, lumobi ma di harajaon ni Tuhan. Asa sisada tangiang ma hami tutu dohot ampara nami marga Hutapea. Di ulaonta sadari on naung tangkas manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposomu. Jala naung tangkas dipasahat hamu sinamot na godang i tu ampara nami marga Sibuea. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu sahata tu dolok, sahata tu toruan. Molo adong pe masalah, itu biasa dalam rumah tangga. Alani dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok, asa tubuan lata ma singkoru, tubu ma bunga-bunga. Tubuan anak hamu, tubuan boru, tangkas donganmu, donganmuna sahat saur matua. Ima tutu, di berengku. Hata ni natuatua mandok, dangka ni hauduan inna, panjombaran ni rere. Tung boru ni ise pe dialap bere, Tongtong do i boru ni Tuhan. Emma tutu. Nunga sahat hujalo hami dison sikamuk na balga i. Mamasumasu ma Tuhanta, dohot ma songon nidok ni umpasa, asa sahat ma solu nian sahat tu lobu tu bontean, tu boru rondang ni bulan. Nunga sahat hujalo hami sinamot na balga di bagasan tingki on. Sahat ma mula ni mangolu, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi, kami ma musik na hombar tusi. Boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami. Jadi di laengku dohot di ibotongku, manguduti angka ulaonta, ro ma hami hulahulamuna pasahathon ulos, ulos pansamot. Jadi di laengku dohot ibotongku, mungkin ndang apala leleng hita na markomunikasi, jala na diboto laengku dohot ibotongku songon dia keadaan nami. Jadi lae dohot ito, ajar-ajari borungkon mangihuthon angka na masa di luat on. I do pesan nami tu laengku dohot ibotongku. Manang na songon dia pe tutu tu joloan ni ari on, ndang taboto angka tingkinta na dilehon Tuhan tu hita. I ma na boi tapasahat ahu lae dohot ito. Jadi sai mandokkon sitio-tio ma dohononku. Asa hadorankon ma togu-togu ni lombu. Hadoran titi ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi ma tutu, naeng pasahaton nami ma ulos nami on. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Hupasahat ulos on tu laengku dohot tu ibotongku. Sahat ma hita jumolo panggabean, jumolo parhorasan, jala tongtong diramoti Tuhan. Jadi ma tutu di hamu parmusik nami. Nami ma ulos nami on. Baen hamu ma na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Pangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma iba siparjala horas. Nah, jadi di borungku do, di helangku. Tong dope tutu hita mandok mauliate tu Tuhan i. Tiur-tiur do tutu ulaon pamasumasu nimuna di bagasan tingki on. Jala i do tong tangiang nami tu Tuhan i. Tu angka tingki-tingki na naeng ro. Asa anggiat nian dilehon tu hamu angka na pinarsinta ni rohamuna. Jadi songon di ho di lae helangku. Ima tutu di bagasan sadari on helangku tong marulang tahun. Dipatamba Debata umur tu helangku di bagasan sadari on. Nang pe tutu tu joloan ni ari on nga lam tang umurmu amang hela. Suang songon i ma nang di angka pangalaho tu joloan ni ari on. Lam tang ma tutu tinggal ma angka haposoon, hot ma ho di hatuaon. Jala songon borungkon, mungkin tarliling ra hamu mardongan. Molo borungkon mungkin dibereng ho na saleleng on hera na lambok-lambok gok. Alai marate-ate do on. Mura do muruk, alai muruk tu na denggan do i ate. Jadi holan tolu hata do nian sidohononku tu helangku. Molo boi, di na mamungka rumah tangga, holan i pe molo boi ditiop ho jala diulahon ho, boi ma rumah tanggam denggan. I ma hata na parjolo, tolong. Na paduahon, hasian. Na patoluhon, mauliate. Holan i pe tiop helangku dohot ibotongku dohot borungku, boi do denggan rumah tangga i. Molo tung adong angka pangkulingon, tolong jo. Hasian. Sai ditolong, mauliate. I do na boi sisohonon nami. Jala di borungku, mungkin ho boru na saleleng on di jolo nami do. Magodang ho di jolo nami sahat tu parserahan. Alai mulai sadari on borungku, nga ro be ho tu keluarga Manalu. Malo ho manogot simatuam. Baen dos parrohaonmu tu hami bapakmu dohot tu simatuam. Belajar ma ho mulai sadari on, songon dia do angka na marnatua-tua, apalagi di huta on. I do dohononku, alana ndang boi be tardok ahu sude i. Ho ma boru na mangantusi. Jadi molo tung adong angka pargotu-gotuan, biasa do i, da marrumah tangga. Ndang hea boi dos parrumah tangga on songon dalan na jalan tol na ibaen. Ingkon na margelombang do i satabu parrumah tangga on. Anggo mardos do parngoluon on, ndang adong lapatanna hita na mangolu. Suang songon i ma tutu, holan di parserahan do ho borungku dohot helangku. Molo tung adong angka marga Hutapea, among, inna helangku ma inong. I do. Jala pesanku tu ho helangku dohot borungku. Non bapa udam di Bekasi do. Mungkin na saleleng on hurang denggan komunikasi. Molo boi pangidoanku, dalani jabu ni bapa udam. Nantoari do godang dope bapakmu. Ate. Na boha pe angka bapa udam na i sanan, godang dope hami manarihon ho. Da. Jala ninna on jau ni bapa udam, molo dung sahat ho tu sude. Na boha pe bapa udam ma tong mangihuthon ho, hami holan na i Toba on do. Asa lam denggan keluarganta da. Songon i ma tu amanghelangku. Burju ma marsimatua, ingot hata ni Tuhan. Jadi, bintang ma inna na rumiris, ombun ma na sumorop. Maranak ma helangku dohot borungku riris, marboru antong torop. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna di jolo ni tapian. Manang na tu dia pe helangku dohot borungku mangalangka, tongtong ma disi dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu inna, sahat ma tu bontean. Hupasahat ulos on tu helangku dohot tu borungku. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar. Tubuan boru. Horas, horas, horas. Tu helangku Mandar Hela goarna lae, amang. Na paboahon, mulai sadari on nga so sian haposoon, mangalangka ma ho tu hatuaon. Jinggona ni Mandar on, molo tung angka ulaon di hulahula Hutapea, boanonmu ma on. Tu hulahula, tu amparanami Siregar, boanonmu ma on. Nang tu hamu na mardongan tubu, amang hela. I do gora ni Mandar on, paboa naung sah marrumah tangga. Jadi, pasahatonku ma on, amang hela, jalo ma on, anggiat tu jolo ni ari on boi tutu ho siboan dame ho muse tu Manalu, suang songon i nang tu hulahula Hutapea. Songon i ma pasahatonku, jalo ma, amang hela. Mandar di dainami, mandar tanda matari. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, songon Mandar Hela i. Horas. Sadari on las roha dapot songon hata ni natuatua, simena huruhuru, silaklak na Toba, na magodang pe sude do marlas ni roha. Dison nunga jongjong hami na hulahulamu. Horas. Ulos tu borunami dohot tu helanami. Di hamu keluarga Manalu. Horas. Ra songon na sungkunsungkun do rohamu. Boasa sai tangis nuaeng paranak on, hulahulanami on, inna rohamu. O, parboru on, parboru on. Alai ndang na dia, rajanami. Ala ni angka kepercayaanta do na so sarupa di angka ulaon sisongon on. Ndang na pangkurangi ni boru he parumaenmuna on tu natorasna, ndang na pangkurangina. Denggan do imana marnatuatua. Jadi laos ala ni i do di ho borungku. Nunga pangamae nuaeng, unang bedahon omakmu pangintubu tu amongmu sonari. Unang bedahon ito. Sada nga amongmu sude. Nga amongmu sude hami na ro na ate. Ima sipasingot na balga tu ho. Hubereng sai tumatangis sonari. Las do roha. Keluargam, omakmu, itangiangkon do ho nuaeng. Las rohana. Jadi unang pola songon na menek roham, boto da. Jadi hupasahat ma tu ho. borungku, Reta. Dung huboto hami parbagason songon on, dohot tarpasupasu ho di bagasan sadari on, mangihut tu na manjalo adat, ima na di partingkian on. Gabe martahi hami hundul mulak. Ingkon adopanku do pamasumasuon ni borungki na rohangku, dung ingkon dipaboa bapa uda bapa ni si Devi, terkomunikasi hami, denggan baen hoang. Lalu baen usahaonku do rohangku. Jadi, ala sama-sama erat do hita. Aha pe na masa na di partingkian on, so tung dibuat tongko tu bagasan roham. Ate. Sarupa do hami sude bapa udam. Dua nai bapa udam di Jakarta. Molo tung so boi pe partingkianna di bagasan sadari on mangadopi pamasumasuonmon dohot di adatmon, so tung adong. Sahat bapa uda, hansit na roham ba. Pangidoanku tu ho ala tinggal di rantau do ho, au pe di rantau do jala di Bekasi. Molo adong na porlu, paboa tu au. Ate, paboa tu au da. Kotonmu do bona ni pasogit, sogot ni ari on, buat na tuatuanta na di bona ni pasogit on luar biasa, sangat luar biasa saya lihat. Ate, sude marlas ni roha, sude mendukung ate. Jadi songon i ma pesanku tu ho, molo tung mulak pe ho tu parserahan i di Bekasi do au. Ate, molo adong tingkim, mampir ho. Alai molo so, boi ma muse di hari-hari berikutna ate. Jadi di hamu helangku, hutitiphon hami ma boru nami on. Nunga tung leleng hamu ra mardongan ate. Jadi nga masibotoan roha hamu. Masianjuan ma hamu di na hurang lobi ate. Jadi mauliate ma, pasahat ma muse tu dongan tubu nami, ima. Ala pasahat ulos nama hami nuaeng. Gabe ma, gabe. Tu hela nami dohot boru nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe tulang, gabe, gabe. Asik. Serser ho, gabe, serser ho. Bulan ma songon bulan, tu tiona songon mata-mata ni mual. Anggiat ma tu tiona panggabean, tu tiona parhorasan di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu bona ni hasuhuton. Songon i ma di hamu na dua ate na manjalo pasu-pasu parbagason. On ulos sian gompar ni saur matandang do. Nah, jadi molo adong na pamuli boru, sai hubaen hami do sada ulos sian gomparan ni ompunta. Anggiat ma di hamu na dua na di pangarantoan dos rohamu ate. Holan barita na uli ma bagion nami sian huta, tarlumobi songon na dokkon ni holan nangkin, holan ma ate, ndang pola sai ro pahimi rohamu, anggiat on ma. Hamu na marrumah tangga dos rohamu, i do na paling penting ate. Jadi na poda tano-tano maranggi masiranggongan, tung badanta ma ingkon padao-dao, tondinta ma pok masigomgoman. Tondinta na rumiris tubu do sumorop, maranak pe hamu na ris antong, marboru ma antong torop. Sahat ma solu di sumpulan tuasan. Pasahaton nami do sahat ma tu panggabean, sahat ma roha pasahat. Jadi di hamu saluhutna boru nami. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Amanta na martua Debata. Lumobi ma di hamu marga Manalu. Hami marga Sibuea dohot angka pariban ni parumaenmuna on. Dong ma hami jongjong di saluhutna ni. Alai penting patangkas patandahononku do tu ho anggia arenta. Hami ma nion na tolu gomparan ni namborum, Ompu Sitorang manang Naipopat. On ma na siamunhon parpinggiron apala pahompuna. Dan jadi na mangewakili do ho ma ompung mandok hata. Nga tung kompak ho tong hatolangta i, ninna amangborumon do tu ahu. Di siala ni anggia dohot ho Manalu. Dibereng ho nangkiningan sude angka hula-hulam, ris ma dokkon tu ho arenta. Na parpudi on muse didok. Adong do bapa uda di Jakarta. Ai hora tingki ni anggia. Gogo i ma martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa dilehon di ho sabar ni roha da. So tung so diingot ho tulangku. Boi dohononku na boi si Kevin do. So tung tangkas do nangkin hubereng, sai jauh munu do ahu berangkat dohot tulangku. Lulu do rohangku anggia. Boasa, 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 ho na boasa, boasa do. Hubereng muse nangkin na tulangku songon na ringgas do. Hubereng nangkin tulangku ama ni Butet. Minar do bohina. Hubereng muse anggingku, angging na tolu. Minar do bohina. Mauliate ma di Tuhan. Jadi pos ma roham anggia. Pasu-pasuon ni Tuhan i do ho sogot di tano parsilahan i ate. Pasahaton nami ma ulos sian angka anak ni namboru sian Sibuea dohot angka paribanta ni on ni na tinggal di Bira-bira i ate. Ulos na ganjang, ganjang ma umurmu, dipasu-pasu Tuhan, marhite angka pasu-pasu ni angka hula-hulanta on. Sitorop rambu, asa dohonon ma tutu, lomak ma inna silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu mangalangka di tano parserahan i, tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Asa dohonon nami ma tutu, songon i hata ni na tutu tu na mandok. Apulak ni Sibaganding Tua di dolok ni Pangiringan. Horas jala gabe do anggia dohot ho Manalu. Molo tongtong hamu masipanjuanjuan dohot masipairing-iringan da. Ima sipasingot sian hami amangborum na sian Sibuea. Jadi na hudok tu ho, nangkiningan hata pasu-pasu na sian gareja nunga dibege ho. Da? Ulala, boi dohononku.